Loron di'ak, fila hikas ho ha'u Imelda Fátima iha notísia desportu semanál. Iha jogu futsal ekipa MOF hasoru malu ho tim ES Timor T, taka ho skor 10 a 1, katak ekipa MOF mak manán iha jogu refere. Tersa-feira, loron 20 fulan Juñu, tinan 2023, iha kampu futsal Bebora Dili, jogu futsal BNCTL Cup ne'e realiza atu hametin liután amizade entre jogadór no komunidade sira, nune'e mós hanesan parte ida atu komemora loron ezisténsia Banku BNCTL nian ba dala 22 tinan ne'e. Iha jogu refere, tim MOF sai vensedór ho skor 10, wainhira hasoru tim husi East Timor T ho skor 1. Iha minutu 4 ikus, iha jogu refere, jogadór Joanico Pinto ho númeru kamizola 87 husi ekipa MOF marka tan golu ida, nune'e golu aumenta ba skor 10, ho ekipa MOF hakat ba jogu tuirmai sei kompete fila fali ho ekipa seluk. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, bainhira tama to'o iha babak daruak iha jogu ne'e, jogadór ida husi tim MOF monu iha kampu laran tanba oin nakukun. Reportajen Obai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Timor-Leste realiza eventu Korea Embaixadór Taekwondo Cup ba dala 10. Atividade Korea Embaixadór Cup ne'e hala'o iha salaun GMT Dili, iha loron 17 fulan Juñu tinan 2023. Embaixadór Korea iha Timor-Leste, Shin Man-taek hateten, realiza eventu Korea Embaixadór Cup ba dala 10 iha Timor-Leste, ho objetivu mak atu hametin liután lasu amizade entre nasaun Korea ho Timor-Leste liuhusi eventu ida-ne'e. Ohin ita realiza eventu 2023 Korean Ambassador Taekwondo Cup, entaun ne'e objetivu atu hametin liután lasu amizade entre Timor-Leste ho Korea liuhusi eventu ida ohin nian. Enkuantu Prezidente husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste, Gabriel da Costa hateten, Embaixada Korea iha Timor-Leste sempre apoiu másimu ba Federasaun Taekwondo Timor-Leste no kooperasaun ne'e sei kontinua nafatin hametin amizade entre nasaun rua ne'e iha futuru, liuhusi atividade taekwondo. Tinan-tinan, liuhusi governu Korea, liuhusi Embaixada Korea iha Timor-Leste, sempre apoiu másimu ba Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Kooperasaun ne'e la to'o iha ne'e de'it, sei kontinua nafatin, hametin nafatin amizade entre Timor-Leste ho governu Korea liuhusi desportu liuliu ba taekwondo. Tanba ne'e maka embaixadór sempre halo nafatin, fó nafatin motiva sira-nia mandatu durante sira mai ne'e sira hakarak apoiu liuliu ba taekwondo. Portantu, abertura ba eventu Korea Embaixadór Cup ne'e ba dala 10 ne'e loke ho kanta inu nasionál husi nasaun rua ne'e nian, Korea Timor-Leste nian molok jogu hahú. Reportajen Obai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Iha jogu entre tim BTLEP hasoru malu ho tim ISC. Tim BTLEP halakon tim ISC ho skor mihis 3 a 2. Jogu futsal BNCTL Cup ne'e hala'o iha kampu futsal Bebora Dili, iha loron 20 fulan Juñu tinan 2023. Atividade BNCT realiza entre jogadór no komunidade sira, no mós atu komemora loron ezisténsia Banku BNCTL nian ba dala 22. Antes de jogu remata, hela de'it minutu 5, jogu remata, jogadór Nilton, ho númeru kamizola 6, marka tan golu ida, nune'e aumenta skor husi 2 ba 3, no ekipa BTLEP mak hakat ba jogu tuirmai, hodi hasoru malu fali ho tim seluk. Aleinde ida-ne'e, iha mós jogu entre feminina nian, ekipa husi DIT kontra ekipa Embaixi. Maibé ekipa DIT la marka prezensa, nune'e ekipa Embaixi mak avansa ba jogu tuirmai hasoru malu ho tim seluk. Reportajen Robinson Mandan, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atleta husi Dojang Dragon UNTL sai hanesan mellór atleta feminina iha eventu Korea Embaixadór Cup ba dala 10 iha tinan ne'e. Atividade Korea Embaixadór Cup ne'e hala'o iha salaun GMT Dili durante loron rua, sábadu no domingu, loron 17 no loron 18 fulan Juñu tinan ne'e. Atleta feminina husi Dojang Dragon UNTL, Julieta de Araújo dehan, sira halo preparasaun ba eventu Embaixadór Cup ne'e durante fulan neen nia laran no ikus mai hatudu iha rezultadu. Aleinde ne'e, atleta Julieta sente kontente tanba bele sai mellór atleta feminina husi Dojang Dragon UNTL iha eventu Korea Embaixadór Cup ne'e. Sente loos tanba durante ami halo preparasaun iha fulan ida nia laran, ami treinu di'ak, ami mós halo treinu di'ak. Ami treinu mós ho esforsu duni, no mós ohin loron bele sai hanesan mellór atleta. Karik momentu saida mak ita-boot prepara para garantia nafatin mellór atleta iha? Ha'u sei prepara, ha'u sei treinu, ha'u sei treinu nafatin, no haraik an, espera katak eventu tuirmai ne'e ha'u sei di'ak liután fali ida. Antes ita hetan iha tantangan ruma, antes ita hetan iha ka dezafiu ruma? Sin, ha'u hetan iha dezafiu tanba sai eskola, kole, ita treinu, ita fila baru, maibé ami esforsu an nafatin, no ami sabe motiva fali nafatin ami, katak ami husi barak atu sai ba di'ak. Eventu sira antes ne'e ita-boot hetan prestasaun sira hanesan? Sin, ha'u iha pré-kadet, ha'u sai hanesan mellór atleta ba dala rua. Karik ita-boot nia ambisaun ba oin ne'e oinsá? Karik iha SEA Games ka ou? Ya, ha'u espera, ha'u mós iha meias ne'e, mós espera katak ha'u bele esforsu an liután, ha'u bele sai ba di'ak, hanesan mós ha'u saban sira seluk. Atleta feminina ho pezu kilograma 44 ne'e promete sei kontinua halo treinu ne'ebé di'ak liután, hodi prepara ba eventu hirak ne'ebé sei mosu mai iha futuru. Enkuantu manán-na'in iha eventu refere mak husi Dojang KONI, segundu lugár mak Dragon UNTL, no terseiru lugár husi Dojang IPDC. Reportajen Robinson Mandan no Vai Magno, Televizaun Timor Post. Ofisialmente abertura jogu kompetisaun ba atividade estrakurrikulár entre joven talentu no torneiu desportiva fakuldade. Atividade desportu UNTL Cup anuál ne'e realiza iha kampu futsal Habibie, Bidau, Dili, sesta-feira loron 23 fulan Juñu tinan ne'e. No sei partisipa husi fakuldade sia Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Xefe Komisaun Organizadora, atuál Xefe Departamentu Atividade Estrakurrikulár, José de Jesus dos Santos informa, kada tinan UNTL sempre realiza atividade desportu entre fakuldade sira. Tuir nia, estudante sira mai la'ós simu siénsia de'it, maibé mós tenke aprende no espresa talentu ne'ebé sira iha, liuhusi atividade hanesan ne'e. Ne'e, objetivu husi ne'e ne'e, tanba ami iha atividade ne'e, atividade anuál. Ne'ebé tinan-tinan ami sempre halo atividade entre fakuldade iha universidade nia laran, tanba ne'e papél universidade nian ne'e, la'ós estudante sira mai simu siénsia de'it. Maibé sira mós tenke aprende espresa sira-nia talentu, ida, iha ne'ebé iha ninia obrigasaun ida atu kapasita, eleva talentu joven sira-nian liuhusi atividade estrakurrikulár. Ne'e aban-bainrua estudante sira, depois de gradua ne'e, sira la'ós lori siénsia de'it, maibé lori mós profisionál. Mais ou menus eventu ida-ne'e, loke ida-ne'e, ba ida-ne'e, dala hira ba, tinan? Ba eventu ida-ne'e, ami tinan sempre halo ne'e. Hahú troka vise-reitór sira-ne'e, estrutura ne'e, sempre vise-reitór bele troka, mas atividade iha gabinete vise-reitór asuntu estudante ne'e, na kontinua nafatin. Eventu ne'e fakuldade hotu-hotu tama hotu ba iha eventu? Fakuldade sia ne'ebé iha UNTL nia mahon ne'e partisipa. Mas sira hetan masa suporta orsamentu sira? Ami tau duni planu anuál ba orsamentu jerál Estadu. Obrigadu barak. Hafoin de abertura, tim Fakuldade Edukasaun, Arte no Umanitária, FEA, hasoru malu ho tim FEC, no jogu refere tim FEA mak manán ho skor 9, no tim FEC hetan skor 1. Molok termina iha jogu refere, hela de'it minutu 14, jogadór ho naran José Molho, ho kamizola númeru 7, husi tim FEA, marka tan golu ida, hodi aumenta skor ba 9, nune'e tim FEA mak vensedór iha jogu sesaun dahuluk ne'e. No tim FEA hakat hodi hasoru fali ho tim seluk tan iha jogu tuirmai. Enkuantu atividade estrakurrikulár UNTL Cup ne'e realiza tanba hetan suporta orsamentu husi Planu Anuál Orsamentu Jerál Estadu ba UNTL. No iha UNTL Cup anuál ne'e iha mós torneiu sira seluk hanesan voleibol, basketeból, eskrita sientífika, diskursu sientífiku, inklui halo debate sientífiku. No iha abertura jogu ne'e partisipa másimu husi estudante sira husi fakuldade sia ne'e, hodi fó iel-iel ba ida-idak nia tim. Reportajen Robinson Mandan, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak rohan husi notísia desportu semanál, ha'u Imelda Fátima, lori ekipa tomak la haluha hato'o obrigadu wa'in, i bravo desportiva. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.